sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Bueno, pues por fin, después de mucha fatiguita, hemos llegado al poblado Caro. Y bueno, esto siempre que se llega, pues se ponen todo en fila, así para que tú escojas. Eso es un coñazo. Yo los dejo que fluya la energía, les abro los chakras y me voy a llevar de 4 o 5 chiquitines a su escuela Caro, que nunca he estado y que está aquí al lado. Y voy a intentar hacer ahí unas fotos un poco diferentes, porque aquí hay una luz malísima. Y bueno, la verdad es que no merece mucho la pena. Desde mi punto de vista, esto está chido. A ver. Bueno, pues ya tenemos un ambiente prometedor. Vamos a llevar a 4 chiquitines al cole. Los vamos a alfabetizar. Y bueno, a ver qué sale. La última vez que estuve aquí no estaba el cole. Y la verdad es que me hubiera gustado fotografiarlos, a ver qué tal. ¡Qué calor, Dios mío! Aquí en el poblado Caro, donde más calor hace. Aquí, yo qué sé, puede hacer 36 grados. Brutal. Y bueno, he hecho una pequeña composición con estos dos niños, que son compañeros de clase. Y bueno, ya lo veréis, ¿no? La verdad es que la niña me ha costado, he tenido que hacer muchas fotos porque me ha costado que se abra un poquito, pero el chiquitín tiene una mirada, fue espectacular. Thank you. Thank you. Wait, wait. Bueno, pues he utilizado esta forma de la pizarra para hacer que la pizza que ya tiene
en su cara, pues sufra un poco la parte de educación que no tiene y la parte de la pizarra que está rota, ¿no? Entonces el efecto es espectacular. Ahora lo vamos a ver. Ahora se acaba. Voy a ganar. Carlos, okay. Wait. The look. Van a vacunar. Ah, yo creo que la tengo ya. Ya ahora veréis el resultado, pero es muy curiosa la fotografía. Bueno, seguimos aquí en el poblado, pedazo de cervezón que hay en un poblado caro, a tomar por culo, 40 grados al lado del río Omo, vamos, a tomar por culo. Y pedazo de magna, aquí en el poblado de los caros. Magna. San Miguel, magna. La mejor. Y la mejor currante de San Miguel del mundo. Espera, voy a poner magna, cerveza magna, San Miguel, donde va triunfa. Para los intrépidos. Donde va triunfa como María. María, donde va triunfa. San Miguel copió el eslogan de María. Ole. ¿A que sí, María? Maestro. María, mi maestra. Panda. Mi amiga Mariló tiene la ilusión desde que era pequeñita. Ella no la ha contado nunca. Ya cuando cumplió 18 años lo contó. Porque sí, porque ya era. No, cuéntalo tú. Bueno, ella quería una foto con with the small mango and with the big mango. Entonces ella ya tiene la foto con small mango, que es un mango que compramos en una frutería. Pero ahora aquí en el Colorado Caro habita el big mango. Y el big mango, como mucho estás pensando mal, está bien pensado. Exacto. Pero estamos buscándolo todavía no lo hemos encontrado. Vamos a buscar la foto del big mango y la vamos a poner y se la hacemos con Mariló. Alexis, ven para acá. Queremos buscar aquí en el poblado ahora porque Mariló se quiere hacer una foto con el big mango. Big mango. Así es, mango. ¿Mango? Sí. ¿Mango? Big mango. Entonces, Mariló, el tío que tenga la polla más grande de todo el caro, ella se quiere hacer una foto con él. ¿Vale? No, pero ella no se la va a hacer. A menudo. Ella se va a hacer con el tío, pero no va a enseñar nada. Pero es el número uno. Muy bien. Peina. Entonces, este es el que tiene la polla más grande. Bueno, este mismo. Este mismo. Okay. Este señor acaba de haber dicho polla grande y ha venido. Este señor es el que tiene la polla más grande de todos los caros. Mariló, le vamos a hacer la foto. Hay la foto ahí. Alexis, Big Mango. Sí, Big Mango ese está aquí. No. Es dice que te conoce. Claro. No, no, la camiseta. Yeah. Y vos te mueves, no me gusta. Sí, otro más. Big Mango. Bueno, para que tú veas que Mariló es romántica. ¿Qué estás regalando, Mariló? Mariló es romántica, va acá. Mariló es muy romántica y aunque este es Big Mango, pero no le gusta. Tenemos que buscar uno que tenga Big Mango y sea guapo. Anda que me lo pone fácil, cojones. Big Mango guapo. Eso te ve. Ay, arelo. Droga con una brezaria, ahora estamos. Yes. Yo lo dije, mira. I've been there in the circle. Yes. You remember? You were there, sitting. In the circle. Yeah. That was I remember you. I remember you as well. Yeah, because you are very cute. Yeah. Good. Yeah. Mentira. Carlos. Ya llegó el borracho. Siempre hay un borracho en el pueblo. Siempre borracho. Y aquí lo tenemos. Ya, fíjalo. Tu minuto de gloria. Este es el minuto de gloria. Este es el borracho del pueblo. What's your name? Mura. Pero es que el tío está feliz. No me hace caso nadie. Mura. Mura, yes. How many alcohol you drank? You like Hanko? No. Don't you like? No. No, it's just drinking. No, don't you like? No. You want what? No. So I got, so this. Pensábamos que estaba borracho, pero es que el tío es así, tío. Es que en verdad, es así. No puedes ni hablar, No puedes ni hablar. For alcohol. Alcohol. You like it? Me? No. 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 No.
Escúchame, te vamos a hacer la prueba de alcoholemia. Yo llevo ahí un alcoholímetro. Te vamos a hacer la prueba de alcoholemia. Como de positivo va a la cárcel, la cárcel. Chinca. Chinca, sur. No, no, in the jail, alcohol. Y la oh fine. I didn't get it. Eh? Listen. You don't drink. You drink? No, here, no bebe, tío. So no beer. No beer. So after. Hasta que llega so after you just drink an alcohol. So it's sorghum. Ah, sorghum. Yeah. Yes. You like sorghum? Yeah. Claro, es que aquí hace sorghum. It's caro, it's sorghum. Yes, yeah, I know. So I bad. Yes, so yes. You are drinking. And yes, this yes. Is my friend. Yes. Just eating. Ellos hacen un alcohol con el sorgo. Vale, se ponen a partir de la una y media, se ponen ciegos. Ya son las tres. O sea que él ya está borracho perdido. Yeah. Aunque diga que no. So this on beer. Beer. So beer. So evening, yeah. So drink beer on this or this coming here is a beer. Just no te pillo, no te pillo el acento. No, tiene un congelador, por, un congelador. Nothing. No pillo acento yo, ¿eh? Espero que un escocés, tío, no le coge el acento inglés. Total, okay. Do you like sorgo? Sorgo drink? Yes. Yes. Okay. Perfect. Do you drink now? No. Money. Money? Yeah. For how much? The drink. So 50 beers. 50 beers? To drink sorgo? Yeah. Hostia, es caro el sorgo. Vale más que la cerveza, cojones. Bueno. Pleasure. Say goodbye. Milario. Goodbye. My friend. Dislike. Es que me lo encontré hace 4 años. Me lo encontré donde ellos descansan, cuando estuve con él. Y yo le he dicho que me acuerdo de él. Es mentira, evidentemente. Pero él dice que se acuerda de mí. At that time he came with Georgie. With Georgie. Georgie. Eso es una espuma. Yeah. Georgie es una espuma. Yeah. Dilo ahí, ¿Georgie es una espuma? Yes. ¡Georgie! Yo cuando era chico escuchaba a Georgie me he quedado todo cargo. O sea, Georgie, los muertos de Georgie, que me he quedado todo cargo. Los muertos de Georgie. Los muertos de Georgie. I know that. No, los muertos de Georgie. Yes. Georgie. No. Georgie. Ah, this is your wife. Yes. Ah, yeah. Hostia, este. Hello. Esta es la que se come el mango. Bueno, esta chica es la que se come el mango. ¿Vale? La verdad es que es guapísima. Very, very cute, ¿eh?